Suahlannak a tumpi 34. Voihnihnak thukam lungpheng. Bawipa in Moses hnenah, "A hmaisa ih lungpheng bangtukin lungpheng pahnih tuah sal awla nawkuai seksek thluhmi lungpheng par ih ka ngan bangtukin ka ngan sal ding. Thaizing ah timtuah cia awla Sinai tlang parah hung kai in tlangzim ah i hung tong aw. Zohman na hnenah hung feh hlah hai seh, tlang parah zohman um hlah hai seh, tuu le caw khal Sinai tlang kiangkap ah tlang hlah hai seh," tiah a ti. Curuangah Moses in hmaisa ih lungpheng pahnih bangtukin lungpheng pahnih a thar in a tuah sal ih Bawipa ih fial vekin Sinai tlang parah lungpheng pahnih kengin zingpit ah a hung feh. Cule Bawipa cu mero in a rung ṭum, Moses kiangah a rung ding ih Bawipa timi a hmin cu a phuang. Bawipa cu Moses ih hmaika ihsin a lang ih Pathian Bawipa cu lainatnak le zaangfahnak in a khatmi Pathian ka si. Ka thin a sau ih rin a tlakmi le duhdawtnak a nei ringringtu ka si. A hngetmi ka duhdawtnak cu san thawng tampi tiang ka kimter ih an mawhnak, an siatnak le an sualnak tla ka ngaidam. Sikhalsehla an pale pawl ih sualmawhnak ruangah an fale pawl le an tesinfa pawl cu san thum san li tiang ka hrem hai a si, tiah a ti. Cutikah Moses cu zamrang tein leilung dai in a lu a kun ih Bawipa cu a biak. Cule Moses in, "Bawipa, ka parah na lung a awi a si ahcun in fehpi ve hram aw. Hi Israel mi pawl hi mi lungruh ngaingai an si. Asinain kan siatnak le kan sualnak cu in ngaidam awla nangmah ih minung ngaingai ah in co hram aw," tiah a dil. Thukamnak a tarsuak. Bawipa in Moses hnenah, "Nangmah thawn thukamnak ka tuah ding. Israel mi pawl ih mithmuh ah leilung tlun miphun hmuahhmuah hnenah tuah dah keel lomi thil mak ka tuah ding a si. Bawipa ih thil a tuah theizia cu nangmah thawn a ummi hmuahhmuah in an hmu ding, ziangahtile na hrangah a rapthlakzia ngaingaimi thil ka tuah ding a si. Tuihsun ih ka lo pek dingmi thukam pawl cu ṭha tein na thlun pei. Na hmai in na feh vivo tikah Amor mi, Kanaan mi, Hit mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl cu ka dawihlo ṭheh hai ding. Hi Kanaan ram ih a rak ummi minung pawl thawn pawlkom awknak thukam nan tuah lonak dingah fimkhur zet tein um uh, ziangahtile himi pawl thawn pawlkom awknak thukam nan tuah a si ahcun nanmah siatsuahtu thang bangtuk a si ding. Cuhnakin anmah ih biakṭheng pawl khi bal thluh sawn uh, an lungto thianghlim pawl khi kuai ṭheh uhla, Asherah milem pawl khal hau ṭheh sawn uh. Khuazing nan bia lo pei, ziangahtile Bawipa ih hmin cu thik hmang a si. Keimah cu thik nei Pathian ka si. Hi ram ih minung pawl thawn thukamnak zianghman tuah hlah uh, zianghrangah tile taksa zuar pawl bangin an khuazing pawl an biak ih raithawinak an pek tikah nannih khal an lo lem ding ih an raithawinak rawl tla nan ei pang ding. An fanu pawl tla nan fapa pawl hrangah nan ṭhi pang pei ih cuih nunau pawl cun taksa zuartu bangtuk in an khuazing hrangah hna an ṭuan ding ruangah nan fapa pawl cu an hruai sual pang ding ih an khuazing pawl ih hnaṭuantu riangri ah an cangter pang ding. Nanmah hrangah thir pawl khi erh tahratin milem ah nan tuah lo pei. Thilnu tel lo sang puai cu nan tuah ringring pei. Thu ka lo pek zo bangtuk in Abib thla ah thilnu tel lo sang cu ni sarih sung nan ei pei, ziangahtile cuih thla ah Izipt ram in nan suak a si. Minung siseh, ṭilva siseh, fatir pohpoh cu ka ta an si. Nan caw siseh, nan tuu siseh, An hrin hmaisa bik a pa pohpoh cu ka ta an si. Sikhalsehla lak ih fatir pohpoh cu a ai ah tuu pakhat pek in nan tlen sal pei. Nan tlen lo asile a hngawng nan merh kiak pei. Nan fapa tir pohpoh cu nan tlen pei. Zokhal sisehla thawinak pe loin kut lawngin ka hmaiah a ra thei lo pei. Ni ruk sung hna nan ṭuan pei ih lo rih caan le rawlkhawm caan a si khalle ni sarih ni ah cu hna nan ṭuan lo pei. Nan sanvut pawl a cu ih nan khawm thok tikah thlaithar puai tuah uhla kum a cem zawng ih rawl nan khawm tikah rawlkhawm puai nan tuah pei. Nan mipa hmuahhmuah cu kum khat ah voi thum Bawipa Israel ih Pathian keimah in rak bia pei. Nan hmai ihsin miphun dang pawl ka dawi ṭheh ih nan ram ka kauter ṭheh hnuah cun Bawipa nan Pathian keimah ih hmaiah kum khat ah voi thum puai tuah ding ih nan rat sungah zohman in nan ram cu neh an tum lo ding. Ka hrangih thawinak ṭilva nan pek tikah thilnu telmi sang cu nan hmang hrimhrim lo pei. Lantak puai nan tuah ih ṭilva nan thatmi sa cu a thaizing tiang nan ret lo pei. Nan lo sung rawl nan khawm hmaisa bikmi sung ihsin a ṭha bik cu Bawipa ih inn ah nan rak keng pei. Tuunote cu a nui hnawi tiin nan suang lo pei, tiah a ti. Bawipa in Moses hnenah, "Hi ka simmi pawl hi ngan aw, ziangahtile nangmah le Israel mi hnen ih thukam ka tuahmi cu hi ka hmurka ihsin a suakmi ka ṭong pawl ruang ih ka tuahmi a si," tiah a ti. Curuangah Moses cu ni 40 le zan 40 rawl lo le tidai loin Bawipa ih hnenah a um. Thukamnak ih ṭongkam, thukam 10 sungih a ummi Pathian ṭong pawl cu lungpheng parah Moses in a ngan ṭheh. Tlangpar in Moses a ṭum. Moses cu lungpheng pahnih parah nganmi thukam 10 kengin a rung ṭum tikah Bawipa thawn an biak awk rero ruangah a hmai cu a tleu ṭheh. Asinain amah cun a thei aw lo. Aaron le Israel mi pawl in Moses cu an rak zoh ih a mithmai tle kha an hmuh tikah an ṭih ih an nai ngam lo. Sikhalsehla Moses in a ko hai ih Aaron le Israel mi hruaitu pawl cu a hnenah an feh sal. Cule Moses cun an hnenah thu a sim. Cuih hnuah Israel mi pawl cu a hnenah an ra ṭheh. Cutikah Sinai tlang parah Bawipa in a pekmi thukam hmuahhmuah cu Moses in Israel mi hnenah a pek. Cun thusim a ṭheh tikah Moses cun hmai khuhnak puan pate in a hmai a khuh aw. Bawipa thawn bia aw dingin Bawipa ih umnak puanthlam sungih a lut tinte in a hmai khuh cu a ong ih thlam sung ihsin a rak suak sal tikah a khuh aw sal ṭheu. Thlam sung ihsin a rak suak tikah Bawipa ih thupek hmuahhmuah cu Israel mi hnenah a sim sin ṭheu. Cutikah Moses ih mithmai cu tleu zetin an hmu. Thusim a ṭheh tikah a hmai khuh cun a khuh aw sal ṭheu ih Bawipa thawn bia aw dingin puanthlam sungin a lut sal hlan lo a hmai cu a khuh aw ringring. Suahlannak a tumpi 34.